yokjaknai kha sajaknai mangpili kasayu phaikya hatimara mare hadukni bukuk isha deborma bukha hamya angma bai ketal bukha haikaba langma runani bagai amchani beri botol rok yak baksa khlaiye motha thansa khlaiye snamoi obo haikino hati wo subasu lukrokni thani sanka bukuk isha debormani obo hani sungsara kathang tongnani bagai jotono kaham gereng khlaiye jotono tongnani musungo obo hanyo khoroksa hamya bukha angma bai belaikeno life haikaba bini jibon belaikeno menak ondokar enggo oba hani bisingtino bono kaham khlainani bagino oba hakino joto buri botol rokno kami amchani lukrok joto hati ono thangai jotono lukrokni thani subasu sanekya tamkok chaka khnani di didi report nokban news Norok tini tam ni bawa orok family. Ini orang ko kota bilpa berok kena kita. Iko misah debar ma bo bini bekah hanya ni bagai. Patar haste o bini bekah na operation hanya bagai. Mana guna pelang na bagai. Mana seng kota bilpa berok. Misah je mana ni ceng kumpai kata. Norok kuno party ni hoite dak hai. Mana seng kuno party ni hoite. Kau coba darok thum kana narok mo hai. Seng thumang kai to mono puilak ko. Seng iko kena roko kami rok seng mati ke thumang ni kita. Norok bo jaga thanai. Seng thanai iko kota bilpa sekang seng suruh kayo. Enggak seng kena kai seng sonklar roko thanai ni kakai tongo. Enggak kai soni barang kai to amperawo thumang ni wan sugui tongo. Oh haya tam. Mo haya kai ni sa de berma kai bo bini bekah hamya bo egar masono bini bekah hamya bemar manjak thangka kai bo to tabu khunga kai arai bosor khata ngi tabu khungai bono father hasto tlang di father hasto tlang ya kai mane hamgla thni sajongma bagai bini buma bhasong ran khri bagai singmo haikai singni ko sing sing pal khaye sing guri dok pal khai tini portable bazara sing zaman mani khunglai kata Serani boyas besengkha. Cerai ni boya singkai to arai bosor Hasten lukurong tam kok zanai. Obo ta kita hasil nugo mane norok jeman mani janija hoksa hok khomni hok norok bo sing haikeno chuba boi borong mari phenang kai belai kheno bobo sak sori hamai phainai ni khakhai ba Norong mo haike tam ni bagai wan sugui je thanjak lai thum lai kana. mo hungkai to iko bo ini nogo belai no sugya o sugya ni bagai mane joto tari man sugya akogya mane je man mani hoksa pano khongni pano hungkhata ga obo bo jahate mane hamai phaitun bini operation saksel ung phaitun ni sing mane thumlai mani ta Nin sinimu ani sini mung hungkai midirani de berma hambai.